Evet, herkese merhaba. Bugün ben video çekiyorum da. Evet, YouTube'a yollayacağım. Evet. Bugün uçak simülasyonu oynuyoruz. Evet, başlasa iyi olur. Çünkü çok merak ediyorum. GTA'da birçok şey aldım. Tabii hepsi hileyle. Biliyorsunuz. GTA ama açamadım. Bir dakika, havaalanı play. Merak ettim. Pardon. Allah. Türk Hava Yolu. Ne yapacağız? Uçak. Uçağımız herhalde. Tamam, biraz hızlı olabilir mi? Oo, çok güzel arkadaşlar. Evet, bu içi. Abi çok sevdim. Umarım hemen biter de. Ya, adamları getirdiler. Şimdi one time. Evet, Bayan Smith. Daha doğrusu Bayan Smith. Uçağımızı kaldırmaya hazırız. Ya, uçağım nerede? Bir dakika. Aa, uçağım kalkmış bile. Ha, bir dakika lan, biz kuleyiz. Evet. Sen biz kuleyiz. Ben zaten oyunu pek anlamamıştım. Tamam, bu kalktı. Bunun kalkmasına çok az kaldı. Seni bir dürbünleyelim. Aha, bu. Bu dürbünle. Bakalım. İyi, hazırlanmak üzere. Bu kalktı. Şimdi biz buna izin vereceğiz. Hazır mısın? Ha? Bunda bekleme var. Kalktı. Lan, yeni uçak mı geldi yoksa? Ha, o uçtu, tamam. Biz şuna bakıyorduk. Hı hı. Evet, birazdan kalkacak. İzin tamam. Böyle. Ve kalkacak neyse. Şimdi biz izin. Evet. İzin bekleyeceğiz. Oo, abi çok sevdim lan ben bu oyunu. Bir dakika. Bu ne? Kule. Hı hı. Araba çekili yoksa seni ezecek. Ah, ben istedim. Şimdi birazdan kalkışa izin vereceğiz. Bunu basıyorum. Dönüş. Bakalım.
Bu nasıl bir şey? Ha? İnmen lazım sana. Aşağı süreceğiz. Tamam. Diyeceğim ki evet. Uçak gidiyor mu? Neyse abi. Gelmiyor. Uçağın ineceğini görmeyeceğiz. Evet. Kalkacağız ona biraz. Tamam. Heh. Kalkıyoruz. Abi çok eğlenceliymiş lan oyun. Arkadaşlar video kapanırsa zaten yine de göndereceğim ben. Yani çabuk bitti falan demeyin. Çünkü video bazen kapanıyor. Ondan. Evet, kuleye geri dönelim. Biraz fazla seslendi. Şimdi bu çekeceğiz. Dur dinleyelim. Ben de ne istiyorum? Şimdi ne bileyim. Arkadaşlar ben oyuna bayıldım be. Siz de eğlendiniz mi? Özür dilerim. Taksi isteyecek. Biz geri çevirip dönelim. Ve oraya gidelim. Excited. Arkadaşlar videonun devamı gelecek. Benim şimdi bunu bu kadar durdurmam lazım. Hadi lan şu uçak da bir gitsin ama hızlandır. Başka bir bekleme yapan bir uçak var mı? Var mı şurada? Bak, abi çok kötü bir şey mi oldu orada? Ya da bütün uçakları kaldıracağım lan. Sizin için. Bunlar bakmak istiyor. Tabii ki ama biraz zor. Bakın.
Evet, biraz hızlı olsak sevinirim. Bu son uçağımız. Sonra inişe geçeceğiz. Ben şu izin vereceğim çünkü bunda aksaklık olabilir. Uçak gelmeyecek. İyi gelmiyor. Elimizde bu uçak yoktur. Ben biraz hızlı. Birazcık hızlı. Ve son uçağımızı da yolladık. Şu gitsin. Şu uçak iniş geliyor. Evet. O geliyor gerçekten. Ama orada. Biraz hızlı. Evet. Bakın. Uçaktan sonra bitiyor. Çünkü benim banyoya gitmem lazım. Ama bundan sonra bir video daha çekeceğim. Ne oluyor? Ne oldu ki? Şimdi buna bir gözetleyelim böyle. Şimdi başka bir uçak mı var şimdi? Güneşe geçsin. Neyse bu sondu. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar.